Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. Choyamba ndofuna ndiyamikire kunena kuti Amalawi nonse amene takhala tikukumana mene ndinali ku Blantyre malinga ndi ntchito imene tili nayo ku Machinga a Four Regions Organization komanso a Malawi First. Ndofuna ndiyamikire kuti ulendo wanga ndayenda bwino. Loweruka limene likubwera ali ambuye akalola ndiye kuti Malawi First komanso Four Regions Organization ikhala ili pa ground ku Machinga kupita kukathandiza anthu. Chimene ndinapitira kumeneku ndikukakumana ndi Aboni Kalindo monga iwo president wa Mphawi amene akuyesesa kuigwira ntchito imeneyi komanso kuthandizana nawo kuti asangogwira ntchito okha yayi. Komanso tinakakumana ndi a vice president Amasauko Banda. Tithokoze kwambiri kuti ulendo unali wabwino ngakhalebe unali ulendo noti pena paliponse pamene umayenda umatha kumaona kuti uyo ndi CID uyo ndi wa polisi komano tufuna tinene kuti zikomo kwambiri Amalawi nonse chifukwa cha zabwino zonse zimene mwandionesera pamene ndinali ku Malawi. Sinimakhala umonje njemera ngakhale anthu anayikidwa m'makona osiyanasiyana. Tiyamike Mulungu ndafika. Ndili ku Namibia kumene ndikukhalira pakadali pano. Choncho Amalawi nonse ndifuna ndikuthokozeni. Kachiwiri ndifuna ndithokoze Amalawi nonse amene mwatenga gawo mwapereka limodzi ena matumba achimanga ena ndalama kunena kuti Comrade Ntanyo tapitani ku Machingako ife tikanatha kukakhalako koma malo mwa gulu lanu la Four Regions Organization tapitani mukathandize anthu. Ndifuna tiyamikire kuti ndalama chimanga zonse tuzatipeza pano pazokonzekera zili nkati. Komanso ndifuna ndipitirizebe kunena kuti akufuna kwabwino timbireni mafoni. Mukhoza kuimbira Aboni Kalindo, mukhoza kundiimbira ine kuti thandizo lanu mutipase tikapase azathu amene akusowa chokudya ndi zinthu zina zotero. Komanso ndifuna ndikukumbuseni Malawi kunena kuti bungwe la Four Regions Organization ndi bungwe limene timathandiza zinthu zazizizi ngati mene zachitikiramu. Komanso timathandiza anthu amene ali osowa thandizo lathu pamene mkono wathu ngati kufikira. Timatha kufikira, timalipirira ana skulu ma school fees ana amene alosowa timalipirira. Ndi ntchito imene timagwira ifeyo a Four Regions Organization. Ndi pamwamba pa zonsezo timathandiziraso kumamenyeraso maufulu. Tikaona mzika zikuphinjika sitimangokhala iyayi, timayankhulapo kudzudzula. Ndi ntchito ya Four Regions Organization. Limpopo FM ndi office, muisiye Limpopo FM ndi office kumene Comrade Ntanyo amapita nkumaka kugwiraso ntchito. Koma ndikuyankhula za Four Regions Organization ndi bungwe limene timathandiza osowa. Tilibe madonors, timazithandiza tokha, mwezi ukatha timapanga limodzi. So ndipezerepo mwayi kunena kuti ino amene muli akufuna kwabwino mmafuna mutamapereka koma mmasowa kuti kodi ndipanga bwanji. Tatimbirani matelefoni. Timapereka mwezi wina uliwonse. Ainaka a organization iyo timapanga limodzi nkumasunga. Limodzi nkumasunga. Kuti china chake chikachitika tizithamanga kukathandizira. Ndi zimene ife tikupanga. Moti Four Regions Organization posachedwa pompa November December ili ndi chikonzero chopita ndende zathu kuti tikathandizeso anthu kumene koko. Ndi ntchito imene tikufuna tizigwira ntchito ya chifundo. Ena amangodabwa Four Region mungomva dzinalo Four Regions kusonyeza kuti kumwera, kuvuma, pakati, kumpoto tili ndazisogoleri kumpoto.
tili ndi azisogoleri chigawo chapakati, tili ndi azisogoleri ku eastern region, tili ndi azisogoleri ku southern region. Tonse amene tikufuna kuti tikhale nawo ku 4 regions, tiyeni mulumikizane nafe, tiyeni tithandizane ntchitoyi. Pamene pazilephera boma, ife tifuna tizipita pamene kumene anthu akudya chitedzeko, ife tikupita. Boma tuli kulephera likopa ukaning'inidwa, koma ife tikupita kuti kuchitedzekonko. This is Comrade Tanywa Paripopo FM. Poyambira pakundisowa chimene poyambira pakundisowa ndimamva audio ya DC akunena kuti zizindikiro za munthu amene sanadye chirope. Pali chizindikiro china chimene anachiwala Boni Kalindo. Kwina kulikonse kumene umapita anthu amangokuwowoza, anthu amene iweyo kwayang'anira amuchipani mwako kandi amuchalichi mwako kandi akuntchito kwako amangoyankhula zabwino zokhazokha, cholinga iweyo mtima wako uzikhazikika, za chirope zija ziziwalika. Nde chizindikiro china chonoti munthu uyuyuyu anapha nzake, munthu uyuyuyu wapanga zoyipa, kwapita iye anthu amangomuseka, chikagawa. Zizindikiro zonena kuti munthu uyu anaphapo munthu uyu. Akakhala pa msonkhano pakati pa gulu amatha kuzikozera zizindikiro zimenezo. Akuti ndikuti zachitikira uzisufuka popanda moto. Zizindikiro za munthu amene anaphapo munthu amene sanadye chirope amatha kuzikozera ali pasanja, ndipo kumene amapita amangoozedwa. This is Comrade Tanywa Paripopo FM. Ali tina kusowani Comrade ndabwera. Alewina Tsawa mulibwanji Abushiri Shepherd Bushiri mulibwanji. Ndili ndi uthenga wanu umene ndapasiridwa ndi munthu wina amene amapemphera mpingo umene amautcha wa makolo. Ndili ndi uthenga wanu a Shepherd Bushiri. amene anapangisa kunena kuti anthu akafike mpaka kunyumba kwanu kumene anakapeza kwa anthu okufa. Ameneyo iniyo mwanziwa. Mulibwanji akachache amene mwamangiridwa filling station kuna Tenje mulibwa. Mulibwanji anyamata ena mwa anyamata amene manambala anu a phone ndi awa +265 885 717588 komanso +265 995 74633. Mulibwa amene mwakonzekera kutola miyala, kutenga zikwanje, kutipita Muthalika akamapita kumpoto mumuchite chipongwe. Munthawi imene anthu akudya chitedze ena pamene akunyamuka ndi anthu opitirira 1500 akuti akupita kuunga
amalawi ena amadandaula kunena kuti inu taona ujeni asikefa chimoto alowa MCP inu kuti ndi chachilendo simunamumve malemu Grace Chinga Moffat inu amene muli ndi zimene anayankhula malemu Chinga malemu Grace Chinga Moffat anayankhulatu mawu mu audio yake ndipo mmene muja muli oyimba amene ananena kuti ndi sataniki osati twine osati ine koma Grace Chinga malemu Grace Chinga Moffat ananena akuti nakumana nawo anali maliseche akuti napeza konko oyimba ngati wakuti nde mukamaona oyimba akunena kuti ife tikukajoina MCP musamadandaule muzingoziwa zonena kuti ndizija ananena Grace Chinga Moffat kunena kuti pali oyimba ena amene nakumana nawo ku South Africa ngati akuti sono lero mukamaona oyimba akupita kukanena kuti ine ndikukalowa MCP kodi chipani cha magazi chimene amanena Grace Chinga Moffat chija ndichita amalawi mpaka ngati munthu amafukulidwa kumanda tikachite kumufukula kuti tango tibwerezeranso utuze onanena zija osadandaula anthuwa akupita kumene they belong to tikamaona it's like they are real Christians koma ali ndi zawo zimene amapanga so osadandaula zili ndinu chifukwa mmamukonda muzimvera nyimbo zake chifukwa cha matanthauzo ndi mwamvaso yekha akuyankhula kunena kuti kupita kwa iye ku MCP akuziwa kuti ena sakukondwa ena angakhale adirita manambala ndi mmene zimakhalira ukapanga zopepera ndi mmene zimakhalira anthu amakutaya kuti kodi awazakhala chonchi kodi zija za Grace Chinga Moffat zija ndizoona kutaya kuti anthu m'mitumwa yawo zimene zikuayenda asikefa chimoto ndi nkhani imene ananena Grace Chinga Moffat kuti nanunso munaliko ku Joburg anthu amavina ali maliseche ndiye anthu akumaona zimene zijazo kuti zona sikefa chimoto amavina anali nawonso maliseche tikhoza kuatenga anthu ngati ndolakwika koma malemu Grace Chinga Moffat anachita liviru ndiye tikaona anthu akulowa ku MCP amene anatchulidwa ndi Grace Chinga Moffat muzingoziwa kuti they are going where they belong to. Ndifuna ndingokumbusa amalawi dzana Sunday madzulo tinayankhula kunena kuti Saturday tinanena kuti mdziko mwathu mwalowa alendo ochoka ku Israel ndipo alipo 11 ndipo anthu amenewa anasikira ndege yawo ku Zambia ndipo IG Inspector General Mayolamu mosogozedwa ndi president anatuma anthu aku MCP komanso ndi Deputy Inspector General wa polisi amenewa Akaspa Chalera amene anakala ndi anthu aja anthu 11 aku Israeli amene ali ku Malawi kacholinga chawo nchono tazitisaka kuti atiphe zonsezo tiziva chifukwa mtolankhani wathu amene amakhala ku State House atisimikizire zonse amene ndi wali mpopo atisimikizire zonse ndendafuna ndingobwereza kunena kuti mudziko mwathu munabwera alendo koma anasikira ndege ku Zambia anadusa pa boda ya kumchinji osadindisa mapasipoti tata Malawi tikukumbuseni amene simunamve mwina ankhanga zaona ina ku pulumukani mudziwe kunena kuti mdziko mwathu munabweranso alendo alipo amene ali 11 sana nyamuke sana pite
ndetati tikukumbuseni komanso kukuziwisani amene simunamve kunena kuti mdziko mwathu mwabweranso anthu aku Israeli alipo atatu, ndipo mdziko mwathu mukumangidwanso mabaraks. Aku Israeli akumanga mabaraks yawo, nawonso aku America akupanganso mabaraks yawo. Izi zimene zikuchitika mdziko lathu la Malawi, koma akomanda in chief Malawi alipe, asilikali alipe, kangati masiku ano kuli masoseji, nthawi yathu kunali masoseji. Sizikudziwa pano zimene zikuchitika mdziko la Malawi. Anthu ali kangali mmolomo matenga makasu kumakakonzekera kusosa kuti alime aone kuti kodi kusogoloku tikhala bwanji, kodi tikhalebe munjala kapena iyayi. Anthu akunola mipeni zikwanje ati kukonzekera pito mtharika, nde akugwirizana kuti amunathenje mutiseke msewu, akucheni tiseke msewu, msewonso wakumponera tiuseke asowe produsa ameneyi ati chifukwa chonena kuti a president agendedwa. Kugendedwa ndi kwa president, anthu akufuna ayankhulepo pa ripoti la ndege, anthu akufuna ayankhuletu za imfa ya Chilima kuti zimene zija zinakhala bwanji. Anthu ali ndi mkwiyotu, mwaona kuli Longwe akuchoka ku msonkhano wawo, anthu amakuwa atu uyo zizindikiro za munthu amene sanadye chilope atapanga zolakwika. Nde achinyamata amene iwo akuzitcha akuti mashasha akugwirizana kuti ati athane ndi Pito Mutharika. Inu tuthana naye ndi Pito Mutharika poti inuyo muzakhala amoyo mpaka kalekale. Kwa nthawi yoyamba Malawi ine kumva kunena kuti zisankho zikuyerekezedwa. Akuti mashini tikukayesa zisankho, anthu azikavotera tizikayesa zisankho. Ngati MCP mukuona ngati mubera chisankho, I want to repeat this. Ngati mukuona ngati mubera zisankho MCP, zisankho simbera, mukamapita m'misonkhano mwanu kuyambira lero, mukamakayankhula zozilimbisa mtima kunena kuti tikuwina 2025 mwauponda, inu simuwina unless ine ndizakhale ndili pasi pa nthaka. Koma ngati ndikhale moyo, anthu akundipempherera, MCPC kubwereranso mboma. Olo mutatenga mamiliyoni zotani ndikuwapasa anthu ochuluka motani. Pali munthu wina amene zina lake ndi Vincent Mwale. Pali munthu wina amene zina lake ndi Vincent Mwale, kayana mtuma ndi ndani akuzuwa yekha. Namba yake ya foni 092 46 77 613. Amaesa zida amafuna kuchita haki system ya Limpopo FM, koma anagweramo yekha. Inu amene munamtuma mumfunse Amalawi ngatiso mukufuna muimbire telefoni. Zina lake ndi Vincent Mwale, namba yake 0994 677613. namba la iyi imafuna izichita hack system yathu, koma wagweramo yekha. So I'm saying enanu yesererani, and ndikuti 2025 MCP sikulowa mboma. Olo mutatenga 20 billion, olo mutatenga 50 billion, olo mutakatenga anthu kandi ku Nigeria, kandi kupita ku Israeli, kandi kupita ku America. MCP palibe kumene mukulowera. Asilikali amene mukuwaphunzitsa kuti azabere mavoti kumeneko
ndiliso nda asilikali anga 25 njira zonse mukwaphunzitsa zonena kuti tikazanyamula mabaloti pepa awa tizapanga chonchi nde tizasinthanisa sizitheka asilikali okhaokha azamenyana ndi pamene muzaziwa kuti akumenyana chifukwa chani ena awazaulula kuti akuti tisinthise mabaloti pepa ndendi kuti sigwira ine mpaka mulunguto anditenge posafika 2025 hiyo koma ngati ndikhalepo ndikubwereza ndikuti inu amene mukupita kukalowa kwa MCP kaloweni chifukwa chonoti kuli ndalama katengeni ku ndalamazo muzidye koma MCP sikulowa somboma mufune musafune mwayesa kuchita hard system ya Limpopo FM nokha mukungobweramo Amalawi ena ndiye anachita haki akamulepo Kaluwa anachita haki akamulepo Kaluwa nde anyanayo tu agwanayo anachita haki akamulepo Kaluwa nde agwanayo mapeto ake apangisa kunena kuti china chilichonse chimene amasata akamulepo Kaluwa kuti azaimbe milandu zonse zachoka mu system imene akupanga IMCP nde ndikuti try Limpopo FM Muribanji a Vincent Cyrus mokunyadirani timangota amoya Muribanji kumene muliko chichifandikane na kuti muliko akoti Muribanji nonse anyamata amene magwira ntchito ya IT pa Limpopo FM anyamata amene muli ndi experience anyamata amene mwapangisa angakhale makra kulephera kumasaka manamba anthu ali Limpopo FM pamene maskulu akuseguliridwa ku Malawi ku skulu ina kuli Zulu imene kuchedwa Chirobwe primary school kunchewu makolo akudandaula pa skulu imene ya Chirobwe primary school ana skulu akubwezedwa chifukwa chonena kuti headmaster wa pa skulu pamenepa akwauza ana skulu kuna kuti wina aliyesa akamabwera a standard 1 mpaka standard 3 aliyesa azikhala ali ndi 1000 m'manja a standard 4 kupita standard 8 aliyesa azibwera ndi 2000 kwacha kodi iweyo headmaster iweyo uli Malawi momuno kapena kwanu ndi ku Mozambique mavuto amene akuchitika ku Malawi sukwadziwa sinthawi yomangotolera ndalama mwachisawawa anthu akugona ndi njala mukumva anthu akudya chiteze nde iweyo zikatolera ndalama azofuna zipita nazo kuti kodi kulibe a school committee kumeneko a school committee ngati mufuna itanisani msonkhano wa makolo mwalongosolere bwinobwino makolo kuti pakufunika 1000 igwire ntchito yakuti ndipo makolo akhutisidwe nazo pasapezeke kuma primary school enanu pasapezekeso ena akuitanisa ndalama kuitanisidwe kaya msonkhano wa school committee makolo ana ndi a school committee mukagwirizana pangani ngati ndalama ili ya chitukuko tichione chitukuko chimene chikufunika kuchitikana kapalibe zimbuzi tufuna timange zimbuzi osangotolera ndalama chisawawa ngati uli ndi makatapira uko nde uzipita uzikatolera ndalama zimenezozo sitikulola nzano anasamusidwa pa skulu imeneyo nkhani zake zomwezo inunso mukubweranso ndi nkhani zake zomwezo ndengati mkati mumuli wa school committee tikafufuza ndikumva zonoti ndi amene akuyambisa ndikumamuuza headmaster zikuvutaninso nanu a school committee. This is Comrade Tanywa on Limpopo.
ndalama yokwana 880 billion yasowa ku Nokuma. Ndalama yokwana 880 billion yasowa ku Nokuma. Ndipo ndalamazi zapita ku MCP. Ndi zimene akwagulira a laptop. Mwaona tu a laptop alowa MCP. Laptop ndi ndani? Amene amachedwa kalero akuti zina lawo amalicha kuti computer. Apita ku MCP lero tapasa lero laptop. Ukompyuta unatha nanga mumone munthuyo. Ndi imene imagwirira ntchito computer kale. Ingagwireso ntchito ndelero nda laptop. Ndalama zokwana 880 billion zasowa ku Nokuma. Ndalama zimenezi ndi zimene akugulira ma activist, kupereka kuma activist kuti boma likapanga cholakwika iwo azibwera ndi kumayankhula. Akugula andale kuchoka ku zipani zina. Taonatu Judas Iscariot naye wajoinaso MCP. Judas Iscariot amene anampereka Yesu uja. Judas Iscariot amene anampereka Yesu uyu mwina anthu simukumuziwa, mumumve akuyankhula. Judas Iscariot ndiye ndipereke uthenga kwanza kwa abale athu achipani chathu cha DPP. Nkhani ya Judas Iscariot chikuiziwa iti ndambuye Yesu eti. Judas Iscariot analandira chani? Ndalama iti kuti akapereke nda ambuye Yesu eti. Judas Iscariot walandira ndalama kuti akapereka ambuye Yesu. Anthu ajalandira ndalama zija kenako Judas Iscariot walandira ndalama kenako anaganiza kuti gemu yavuta ndibweze makobiriwo. Akukabweza ndalama zija ineke ndalama zija anakana kuti inu ndife tatani tatana. Mukudziwa mavuto ameta kumana nawo 2019 mpaka na 2020 pa chisankho chimene chifa DPP. Chifukwa kuti timayenda ndi Judas Iscariot. Muchipani chathu timayenda ndi chani? Amene amayenda limodzi ndi Yesu nthawi zonse. Koma tikuganiza kuti amugulitsa ndani? Ife achipani cha DPP tikuziwa kuti Judas Iscariot anatigulitsa. Koma funso ndilo kuti kodi Judas Iscariot ndalama zija anadya? Antenje Judas Iscariot. Inu ndalama mwalandirazo. Mwayamba kuzidya. Antenje. Ndalama zimene inu mwalandira. Antenje Judas Iscariot. Inuyo ndalamazi zimene mwalandira nanu mwayamba kuzidya. Mamunena tukondwanira nkhumwa apa kuti ndi Judas Iscariot. Now you are the second Judas Iscariot amene mufuna kumperekaso Peter Mutharika. Shame on you. And you called yourself Sheikh. You called yourself Sheikh 5 times a day. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. For nothing, for all. So pussy Samalawi, Judas Iscariot. Chikoti 880 billion yasowa. Akanyama mawa zimene zikuchitikazi ndikuti akanyama kunokumako. Izi zikuchitikazi ndrama imene yasowayi. Boma ili litali lisinthe la mawalo likabwera inu ndikutengedwa ndikumangidwa. Muzati chani chifukwa tu mu 880 billion imene yasowa kunokuma akanyama mukuziwapo kanthu. Funso ndinonena kuti maya kunyumba kwanu amisonzi mukazatengedwa
kukasekeredwa mmadandaula kunena kuti akazanu amasisasisa masiketi nde mukakatengedwa kupita ku ndende masiketi iwo sazasisa mmadandaula mmanena kuti muli ndi mwana wanu amene mmamukonda wachalubino lero mukupanga zinthu ngati zimenezi mukulolera andale kukugwirisani ntchito akanyama. I feel sorry for you my friend. Mubwerere mukakhalenso pansi 880 billion amalawi mzipatala mulibe mankhwala amalawi kumene panopa kuli fetereza sikukuziwika lero mungamagawane ndalama yochuluka ngati imeneyi. Chifukwa chakusowa kwa ndalama kumeneku chifukwa chakukomedwa amalawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti akachache amangiridwa filling station yomwe ili kuna Tenje tikamachoka ku Lilongwe kuzanja la Manzere ndi kumene kuli filling station imeneyi ndipo filling station imeneyi munthu amene akuamangira ndi khumuchawina wa ku Mozambiki ambiri tikumuziwa ndi mpondamatiki zina lake Napira ndipo chifukwa cha chimenechi mchifukwa chake akufuna kumpasa contract yonena kuti azinyamula mafuta ndi kumaika kuma filling station amenewa ndipo ndikuyankhula pano Anapirawa agula kale matankala okwana 300 koma Malawi dziwani kunena kuti mafutawa akamabwera pa filling station imeneyi akuti tu ndi project ndi anthu amene akupita ndikumakayang'anira project imeneyi ngati ma contractors a project imeneyi ndi a Shepherd Bushiri Amiriwadi akuwaliranji komanso mkatimu muliso King Master chikati King Master ndi amene chirope cha muvuta King Master ndi amene chirope cha muvuta asanaje chirope King Master ali mkatimu ndipo mafutawa akamagulisidwa ndalamazi azigawana anthu atatu achakwera Amiriwadi Abushiri. Filling station imene kumangidwa kuna Tenje aini yake ndi akachache ndipo akupereka contract kwa Napira ndi amene azipanga za mafuta zimenezi kuchoka kunokuma kumene kwasowa ndalama zokwana 880 billion amalawi tilowere kuti ndikuti Napirayi ndi wa ku Mozambiki ndikuti Napirayi ndi wa ndalama zake koma anthu apita kukampasa contract ngati mwina ku Malawiko kulibe anthu amene angapereke contract. Filling station imeneyi ndikuti mamasters awo ndi Bushiri Amiriwadi akumchinji kuwaliranji komanso Captain Joe aliso mmenemu. This is Comrade Tanywa Palimpopo FM Molibanji Shepherd Bushiri ndili ndi uthenga wanu. FM chigawo cha kummawa kuno ndili ndi uthenga umene ndapasiridwa nditapereka nambala pa Limpopo FM kuti otifuna akhoza kutimbira pamene ndili ku Malawi pali munthu wina amene anaimba telefoni munthu amene isanatchule dzina lake koma wangonena kuti iyeyi ndikangomulongosola Abushiri mumuziwa munthuyi akuti amapanga za chalichi koma mpingo iye amati wa makolo. Munthu ameneyi akunena kuti wamva chisoni kwambiri
ndi mawu amene abushiri mwayankhula kunena kuti anthu amene amagenda President Lazarus Chakwera akuyenereka kuti aphedwe. Funso ndilonena kuti tikalowa m'Baibulo Mulungu anayankhula mawu onena kuti wopanga chakuti ayeneka kulandira chakuti chilango ndithu aphedwe. Funso ndilonena kuti kuchokera kwa iyeyo akuti kodi inu mwafikaso ponena kuti ndinu Mulungu wa dziko la Malawi onena kuti anthu azikuchenyemerani mwayiwala zimene munapanga ku South Africa. Akuti tu mzimayi uja wa kumulanje amene inuyo munapanga zonena kuti mumuphe ndipo munthu wina wake uja akadalibe moyo alipo, ndipo akuti mukumbukire chimene chinakuthawisani ku South Africa. Munthu amene uja alipo, munamtuma kuti akakupepesereni. Ndi akunena kuti zimene mukupanga ku dziko la Malawi kumabweresa anamondwe, kumabweresa ngozi, nayenso ati akatopa apanga zimene anapanga ku South Africa kuti iso mulithawe dziko la Malawi lokhala lanu. Utenga aunda ngoyimbiridwa telefoni, munthu uyo sindikumuziwa. Munthu uyo akuti ndi wampingo wa makolo, akuti kunyumba kwanu munthu ameneyi atapezeka mzimayi ameneyi wakumulanjeyi chimene chinachitika nchonena kuti kumpingo kwanu mmanena kuti munthu wina aliyense kuti akhale m'busa wa chalichi chanu aziyamba kayi wapha munthu. Nde anafuna kupha mzimayi ameneyi. Nde pakati pofufuza za mzimayi ameneyi ndi pamene anthu amati tiyeni tikaone kunyumba kwa Prophet. Pofika kunyumba kwa Prophet ndi kumene kunakapezeka kuliso anthu ambirimbiri amene ali omwalira. Nde munthu ameneyi inuyo mukumuziwa, ine sindikumuziwa, inuyo mukumuziwa. Munthu amene anapangisa kuti inuyo mpaka muthawe ku South Africa. Ndi akuti mukapitiriza kuzuza Amalawi apangaso zonena kuti sopano azabwera pali Mpopo FM tizampanga interview kuti iyeyo amakuziwani ngati ndani, amakuziwani bwanji, nde auze Amalawi zisisi zanu zonse. Munthu ikwawo ndi ku Mozambique koma kuti amakuziwani A to Z. Ndene wango ndipasira uthenga Comrade Mtanyiwa, ndayipeza nambala yako, ndakhala ndikukufunafuna chifukwa anthu ambiri akumamvera Limpopo FM. Ndiye uthenga ndonena kuti utitumizire kwa Abushiri zimene akupanga ku Malawi. Ifeso tikafika potopa ngati ampingo wa makolo kunena kuti mtundu wanthu ukupululuka zopanda ntchito, tipanga zonena kuti athaweso ku Malawi ndekha yazilowera kuti ku Mozambiki ndesangapite kukakhalako. Undi uthenga umene ndapasiridwa ndi mprofeti ameneyi. Akuti zonse zimene mmapanga zamasenga kumanamiza anthu, ulemera upanga chani zonse chiyambi chake akuchidziwa. Nde ine ndangokhala chotengera kunena kuti munthu ameneyi akuti mukapitiriza zinthu sizenda bwino iyeyi abwera. Koma nkhani ndiyonena kuti munthu amene uja mmafuna kumupha uja akuti tu ali moyo sana mwalire. Zonse zimene zinachitika akuzidziwa. Limpopo FM ndi Comrade Mtanyiwa. Zizindikiro za munthu amene sana pange chirope.
pamene ndikutuluka pa Limpopo FM Amalawi tati tikuzeni kunena kuti Heavyweight Ntaba chimene apitira kukalowa ku chipani cha MCP akuti iwowo ainakewo akuti akufuna akakhale mboni ya boma pa milandu ya maalubino pa milandu ya maalubino ndesiri kuzoza kuti akakhala bwanji mboni pamene iwo ndi amene akukhuzidwa ndi nkhani ya maalubino chimene alowera ku MCP ko ndichonena kuti achakwera anayitanisa ndi kuwauza kuti mkulu nkhani ya maalubino tikukukhuzani ndi apa musankhe kumangidwa kapena kulowa ku MCP ndi iwo poona kuti ndi mmene ndilili ngati laptop sindingakwanise kukakhala ku ndende kuli bwino ndingolowa MCP lero Antaba akalowa ku chipani cha MCP chifukwa cha nkhani ya milandu ya maalubino zimakhuza andale mwaona andale amafuna kutipeperesa ife kumaona ngati kumene kuja chimene akupitirako ndi kuchikonda chipanicho ndipo Antaba omwewo anagulisa malo ku City Center ndi amalemu a Gwanda Chakwamba zimene zinapangisa kuti atuluke mchipani cha MCP kukalowa ku chipani kumene akuchokaku chifukwa chonena kuti anadana ndi a John Tembo zinanyasa chifukwa kuti atagulisa malo ku City Center anajaoka ndrama zake. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. This is 2024, not 1964. Tikumane mzigawo zina musaiwale kunena kuti programu iyi amatipasa indacha Amalawi First Komanso for Regions Organization amene akupita kumachinga kuti akathandize abale ndi alongo amene ali pa mavuto amene afika paja pokudya chitete ndikateronso ine pa Limpopo FM tisiyana pomwepa tikumane mnthawi ina koma musaiwale kunena kuti ndili ndi joka amene tikudikira kunena kuti nthawi iyo ikakwana tizakhomenso msumali mukukumbukira Amalawi nthawi imene Boni Kalindo amapita kukalandira judgment kuzomba tinabwera ndi joka ya Dala Kadula akuzuulula kunena kuti ife ndi amene tinali kuzomba ndetiliso ndi joka waku Chikangawa. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, the man on the touch line.